Jose nazo twitinde. Kandi nasa yaje ni yindi komeza bare yindi. Ni shake nsome ijambo rimwe gusa nimara nisha. Tampeza amanota. Sanje sinaje. Shake nsigara ni 5. Bareba nje uhagaze ugiye gutanga ijambo. Umwanya wo kubwiriza nturage. Bwana sifi. Kandi sinto umuntu uba ukubwiriza mu kirere kakamisi ndama kakama. Bwana sifi. Kandi sinkiri wa muntu ngo baranga yabona gize kucya. Na Yesu baramugaye. Babanga muzomenye ko babanje kunyanga. Haho. Uzi wacha mvuka mu migeti. Umuranga kunyanga se muwako. No. Sinamenya bari mu kuntu mu mesi. Senti. Tuneza. Araho igihe bariko baragatwa bari kabagira ibintu by'ishuri kusense. Mucuranzi naje wo mukutana. Uya wimba. Uya twasanze nachuranga. Turange basi turebe ko ibintu by'kwangana. Tuzamuri Imana ishubahira. Ndabaganiriza kandi ko numva ibintu bito. Murabifata tu. Ne osime parme. Tuzamuri Imana ishubahira. Haleluya! Haleluya! Bwana sifi. Nditukira abantu bo kwama bitonda gusanga twama tumena nk'abapadiri simisaga ngiye guso. Twajana mu kazi ko gukora ijambo rigahindura umuntu. Ariko kuzana ngo namamera kipoto tangazo la Bwana debu kongore ni mara nicha. Aya. Ngo abakorari bakaririmba. Kandi bo barabiruhiye bararipesa. Bwana sifi. None bakuongeza mukanda. Bitumara bagambiriza ijambo ry'Imana.